Hola chicos, otro videito más para desmentir un video de YouTube de Minecraft, unos trucos. Veremos si es cierto o falso el que en Minecraft Bedrock puedes, si no tienes una antorcha, que si no tienes un encendedor, puedes prender eh, la fogata sin el encendedor, solo buscando un laguito de lava. Un poquito de lava, te quemas. No, perdóneme, señora. Te quemas. Y si supuestamente si te acercas. Permíteme, es que no puedo así. Déjenmelo en supervivencia. Supuestamente si te acercas, pues es esto, se prende. Entonces, ya vieron chicos que si es verdad. Que sí se puede hacer sin el encendedor. Ahí les dejo el dato. Chao, chao.